Chi kan sei he o cha he. Ani cha, na ani cha ni lo nai on. Ani ka jo na. Singapore lang ho chi che ding le ana ipi pi ngai cha ham? Singapore che ding ho hi document hi atam in na. Pathen jal a chu mi ni hi ka sol doh ta in na. Talang lo hon passport ho hi Mizoram a kan sep pan ding te. Hello, welcome back ka viewers ho jouse. Tuni khon video thah khat in kimuto kit utin. Tuni video diu chu hile, subscriber ho ti jeng diu ham, viewers ho ti jeng diu ham, numei khat tiu te na, u te ti jeng utin, Onicha kiti khat ama hi masanga chu Singapore a ana um hin, phat sotpi hi WhatsApp dung hoa kana kihou jiuvin, atah in nung kakimuto kahiuvin na, tunia ama in ahi, kholai a kache got na hin, chule ama hi Singapore che nom ho, Malaysia che nom ho dinga agent na pang ahi in na. Document ho ipi ipi ngai jong, ipi ham ti ho chu che nom ho dinga jong good news hi jeng in na. Ama kom lhun teng jong leu ipi ipi ngai cham, ipi ipi bol a pa ham na, Singapore, Malaysia che dinga le ipi ipi ngai ham ti ho chu in doh diu hin tin, ipi lama in langa kholai che diu ho jong in lo limpi thei leu na. Phat dong ho in vet kah uva na, ipi le, tua kache phei diu tai o. Ule guys, lai hi ka kho kom chau nai cha na hin na he u ten hi. Lai Leijang khopi lampang cha he. Cartoon a hi na ka vet nom na he mo. Ipi ve e guys, ka chapa no. Nagaland ka hi o he, no ke ho na. Chi kan sei he o cha he. Ani cha, na ani cha ni lo nai on. Ani ka jo na. Jo ka sei khel ani cha ka ti ani ka jo de dan ma tu pen ahi. Mei lang lang le kho jong aboi pi hen te. Ya nu le pa. Ole in houlimpi diu hi chomkhat. Ei lang lang ipi pi aboipi ham tulai hi na. Chu tu pen nang le khong boipi hi di tahsan umin. Kipa umin, kan sei bangin, unu Onika ama kom chu alhung tai na. Ka umnau jong hi kinai cha bom kei chun hoilang gamla ta am kati le. Keiho khonoi chatna hi in ama umna jong hi na. Tua hi ama hi neokhat Singapore, Malaysia che langpang che ding ho ti jeng utin na. Ama hi tu pet tai agent a pang ahi in chule masanga jong sei khel lou le a Singapore langa jong ana um hi in ipi le masapen in ama self introduction ga neisah utin na hoilai lai a um ham ucha ijat ihi uvam ti pa chu masapen in ama phat ga peu ti o. Kipa um tunia hou neo teni mai lut jan hing jil han jin masapen Pathen ka thangvah in na. Kei jil, kei ka Onika ahi jing in na, ahivanga mi osi het dinga chu Kimboi ka hi in. Kimboi. Kei hi jinei ka hi cha thum ka nei in na. Numei thum ahi in. Tua hin hilanga hi Lamka a hi chomkhat hi agency ti ti ha ti chu, regular ti thei behseh nai lou na. Chu part time ti tabang ahi in, chu mi hon ihin ngaichat dinga le chun ka bol chu ahi jing e. Achule, keiho ucha hi numei thum le pasal khat ka hi ve. Kipa me. Ipi le, masapen pen ang chu salam ho kan bol lou tan, ka lhun lhun a chu ka bol lou hitan na. Ipi le, amasa chu kum ijat ho tabang na, Singapore langa chu nana um ham na, kum ijat mong mong nana um a, itia langa nahung potdoh ham na, khatvei in seipeh uvo. Kei hi kum ni, akum ang sei thei hi jong hilou na. Kum ni jong hi December cheh cheh a in a kahung doh. Kum masa ang chu kahung doh, nikum December chu kahung doh ahi in. Ajeh a agency ti ti ha, ei jong chu i plan jong hi dih lou na. Ajeh chu chuti kahung doh le, hiche langa loi te ho chun, hiche lang joh a dinga hi ka kihou phat uva chu ka um na. Kipa me. Mang chu ana um hi in, koi tabang lang che nom ho dinga chu iti ta chance hoi mama in ipi le o chilang, Singapore lang ho chu iche ding le ana ipi ipi ngaicha ham, ahilou le ipi ipi masapen a bol ngai ham kasei khel lou le mi viewers ho jong ache nom khat le ni jong um ding tahsan umin kasei banga advertise kan bolpeh jong hin tin na. Hichun iche ding ahile ipi ipi ngaicha ham masapen a na documents ho ipi kisuhtoh ngai ham na chong chu. Ahet nom tahtah um ding tahsan umin neokhat nin seipeh vo ipi ipi ngai da ham na. Singapore che ding ho hi document hi atam in na. Ai ti ham, ita ga asei lhah ding ti ho chu le ti ham. Tam jeh a chu na, akisei thei pon tua, athupi pen chu, eiho Aadhaar card na hi jing in na. Aadhaar card ho, voter card ho chung hi pen hi. Voter ID card ho na, Aadhaar card ho le. Tua mi ache ding um a nahin contact nga na. Lekha ho naboipi pen um am ole tu le tua hi koima umlou ham pi ho ham na. Naboipi um jong le mi ijat ham ti ho vel na. Nan sei thei dam to tu le tua hi na mi a naboipi chilang che nom um a na documents ho nang naboipi um am ipi um am ti khat chu na. To, Pathen jal a chu mi ni hi kasol doh tan na. Tu hin Pathen lungset jal chu iti ham, mi hi phabep chu um in na. Tua hi document ho kasuhtoh pen ahi in. Pathen phasah hile jing hapta lang lou hon passport ho hi Mizoram a kan sip pan ding hite. Ajeh chu kei hin passport kan sip hi foreign che nom bou seh hilou in na. In mun a iti ham aman passport ahin ngaichat a na. Mun dang a che nom a jong Singapore le Malaysia khel khel hilou na. Gam dang che nom a hijong le passport jong chu kaboipi pai pai na. Kipa me. Ahile o tua nang hin mi angaicha te da banga, mun chom che nom hilou le dang dang passport nasem ho hi in mun a naboipi jeng hen na. Hiche na in mun tailou va hi mun dang a phat khat le na. Nan bol bol le mi jong ahung thanop nom a line ho an lah lah le. Office ti da, dukan ti da neokhat, amun lang jep na, town sung lang jep ma kihon a ta neokhat che jompi pai pai den ti ham le ta in mun a jong ahi thei nai na, passport jong sem thei nai, document ho um le na ti ham le mun dang a jong phat khat le tum jep ma ti dam na office tabang diu a nei di ti lunggel na nei am na. Ahi jong chu kagel in na. Tu pet te dia hi in mun a hi kaboipi. Ajeh chu passport sem ding ho hi document ho hi collection kabol na. Collection kabol a chu jou teng le hin kei hin Mizoram a hi appointment kalah hin. Hiche appointment hung kichai teng le chun verification ti ho hi na. Chu chu Mizoram a kinei a, chu passport ho chu verify hung kibol jou teng ahile. Pathen in pha asah ahile chun center khat hi hon ding na. Chu chu chapang ho tua kiboipi ho hi training pe ding ti ahi ka plan hi. Kipa me. Pha mama jeng in chance jong um in kasei banga mi hi lekha sim a tekah na banga asim jom nom lou na, gampam che nom, insung boi a mun dang che nom jong mi tampi um in na. Kah lah lah mi hi knowledge neilou tah tah, thil tabang a idea neilou mong mong jong mi um den na. Koi tabang viewers ho, gamdang che nom, ga het thei pen a Singapore, Malaysia che nom ho dinga chu, la he u hi contact uva, ipi ipi ngaicha ham ti chu ama a kona na, chencha het thei diu hin tin, contact number ho jong na, kipe u hitin na. Ahile ho, achaina pen jeng in tin tu le tua hin sei ba mi ni tabang na sol doh hitan na. Tu pen a mi jat tabang ho hi che thei dinga ama lekha ho na boipi ham jong neo khat na ga sei thei dam ahilou le. Tu hin mi ache nom ham khat toh um hen lang Singapore a hile iti lang panga na line ahin la a iti mong mong a che doh thei dam ti pa na nan ipi idea na ga share pe nom ham na achaina pen a dinga na. Ni sei le chun na, ache nom ho dinga hi na. Min line hin len lang le ipi ipi iti ti na. Che thei dam ti pa chu nanga kona na idea chu neo khat beh ga sei pe na chun na. Min nang en contact ding le ana vah thei na dinga ti dam na. Kala khat le ni ding no. Tua ache nom ho chu la ta contact number hi na. Hiche pa hi amon ahin call a hi chun a detail jouse chu hung kipe ding hi na ngai chu jouse chu. Among mong a, Singapore a kum nung chu ga sei kate na. Malaysia hile kum 21 na pat hing ding na. 21 to 40 years. Tin Malaysia, sorry, Singapore hi 24 to 40 years hung hi ti hin. Under below ho hi, 21 below ho hi le, India sunga jong ka sol in na. India, ajeh chu India kiti tinga hi le chun iti company ho hung hi pon na. Singapore rule ahung hi in. Ajeh Singapore rule noiya hiche ding, ijat ma salary jong chu Singapore rule ahi di hin na. Hiche jong chu ka boipi tha hin. Kei hi agency ka hung kipat hi sot po in na. Kei hi March a pat a ka langa hi shifting ka hi in, chomkhat di ahi na, permanent hi nai po in, temporary a ka um nalai hi in. Cha hi April a ka hung kipat nalai hin. Hia chu a chinu ama hi jong le ta, iloi ipai jong na. Ai tham, um di lo kei contact number chu hi jeh amon ahin call a hile chun, a details ho chu ahet diu hi jing. Kipa me. Ti chu hin tin ma in sei banga chu koi tabang gampam che nom, Singapore hen lang Malaysia jong le sei banga kum ho jong chu, 20 above, 24 a kon ana. Singapore chu 24 above ngai na. Malaysia chu la. 21. 20. Sorry. In 21 a pat na. 21 na, kum jong chu limit aphat um hi in na. Ipi le a chen sa in nan sei tan, ipi sot ta kihoulim de jong um di pon he o chu mo a, chilang ho chi ni dinga agency khat na pang hi na Kholai Len to koma. Subscriber ho jong hin, viewers ho ama hi le, ka Kholai Len to koma chu viewers ho dinga jong na. A neo khat phatchom khat le ti a neo khat kan doh an tin ipi le information adang het be nom pi pi um le contact number hung kipe u tin cha kon chun na. Ani ki contact tau te ipi le chomcha kong to lim hon na chan chu nei sa tau te na. Ipi le salam ga bol te. Enge chan chu tan te. Seven ve o lang he. Ya pi ni kipom sa ham. Ni kholo pi chu. Ma te ve ta ma choi choi chu mo ngai yang. Guys, tu chun kong kichai jouvin. Kholai Len hon a kon a hi, tua in kan jot an le tai tuni kimupi nu chu he. Tua hi in kan jot an le tai chan kong touvin chatui ta jong ei donsah uvin na ya o hin. Kipa mong mong jeng e. Ge nang cha gi le. Ala, ala. Nga. Ayong na he o mang pau te.